ikan ubur-ubur, ikan lele. Kamu goblok le. Pantun namanya. Ubur-ubur ikan lele, peue ujong kak le. Keulakoe kheun, kamu goblok le. Si Aat kheun keulakoe. Lôn peugah saboh ceurita jeuet. Tapi janji abéh nyoe dak woe ju. Hana jadi lah. Sidroe aneuk miet muda jameun. Nan deungoe lé mantong. Sidroe aneuk miet muda tinggai ngon mak jih. Bak saboh uroe ikheun bak mak, "Mak, nyoe pat lôn nyak, ka rayeuk aneuk muda nyan. Neupeuidin keu lôn mak, lôn keumeuk jak ék lam glé mak keudeh." "Keupeue nyak ka ék lam glé?" "Lôn jak mita guha saboh, lôn keumeuk lôb lam guha, lôn keumeuk jak ibadat lam guha." "Keupeue aneuk ka ibadat lam guha?" "Meunyoe i rumoh mak eu hana nyaman lé ibadat. Uroe nyoe hana lé nyaman taibadat, leubeh-leubeh lagée jameun nyoe cit han item nyaman lé ibadat. Tanyoe kamoe-kamoe nyang ka tuha, nyang ka na peurumoh, nyang ka na aneuk, teungoh taseumayang Allah, iplueng aneuk ukeue. Nyang abéh gura iplueng aneuk, iék bak bahu ayah, imintu bak ayah, ayah teungoh geuneuk rukuk, geuneuk sujud, iék ayah, ayah, HP ayah, HP ayah." Tinggai teulah até, alah ya Allah, pakon han ijok keudeh HP. Ka jok keudeh HP, ka eu ni minah-minah nyoe, ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah. Rupanya han item nyaman. Teungoh taseumayang ipudeb TV lam rumoh. Hana tatupat lé nyaman. Keucuali bak dayah-dayah sagai nyang na nyaman. Di Masjidil Haram uroe nyoe hana nyaman lé ibadat. Teungoh taseumayang, ureueng sampéng ipudeb HP, video call u gampông. Awak Inggréh, awak hana keudupu-dupu ubé-bé raya, ipeugah haba tanyoe teungoh tasujud. Nyang gura teungoh tasujud ijak ureueng tueng meusipak bak ulée. Na ureueng geuneuk lingkeue tanyoe bak ulée tanyoe iman. Meunyoe hinoe gampông hai jeuet mat barangkaho, ulée lôn soe jeuet mat malam nyoe. Ha, ulée abana ka jeuet mat. Ha, di Arab hana ituri abana. Ulée-ulée abana mat. Ulée lôn cit ka keumeuneu'en. Ternyata tidak nyaman lagi ibadat. Maka ikheun lé aneuk nyan bak mak, "Mak, berilah izin untuk saya pergi menjauh dari kampung halaman. Lôn keumeung jak ibadat." Dalam istilah bahasa kitab, uzlah. Apa itu uzlah? Mengasingkan diri dari manusia. Ini pernah dilakukan oleh Nabi kita. Nabi tanyoe pernah jak tamong lam guha, kan ya kan? Sampai ada Guha Hira, Guha Sur, guha dan sebagainya. Nabi geulôb lam guha sampai menerima wahyu di dalam guha. Rupanya ikheun aneuk muda nyan, "Mak, neupeuidin keu lôn, lôn keumeung jak mita guha, lôn keumeung jak ibadat." Berangkatlah pemuda tersebut, masuklah ke dalam sebuah gua, lalu dia beribadah 40 thon. Ternyata han item khusyuk ibadat jih. Ibeudôh aneuk muda nyan iwoe u rumoh jak peugah bak mak, "Assalamualaikum, Mak." Bak geuh lé mak ka tuha jih. "Waalaikumsalam, ka kawoe ya?" "Ya, Mak." "Ada apa, Nak?" "40 thon ka kuibadat, Mak. Han item khusyuk. Até lôn wéh-wéh, até lôn sabe, Mak. Han item khusyuk." Saban that lagée tanyoe meuratéb uroe nyoe, "La ilaha illallah." Padahal la ilaha illallah bak babah. Iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan hati. Tabaca bak babah, beuikheun lé até, "La ma'bud bihaq illallah." Bak babah, "La ilaha illallah." Bak até kheun, "La ma'bud bihaq illallah." Tidak ada Tuhan yang sebenar sembah melainkan Allah. Tapi han item lé ureueng. Ci neueu ureueng-ureueng chik tanyoe geumeuratéb bak Samadiyah, ulôn bak binéh jalan na ureueng meuninggai, "La ilaha illallah, la." Mata meuseumboh nyan, "La ilaha illallah," lewat Kurnia. Rumoh that ramé ureueng Kurnia, la ilaha. Lewat moto dam, ni moto dam nyan pih hana itôb, bacut nyang tanoh-tanoh ureueng jalan, "La ilaha illallah." Rupanya na moto saboh idang siap itu. Oh, saudara, ka trok. La ilaha, pulang teungoh ibu kupi, mudah dang la ilaha, kupi tu apa? Hai kueh dalam nama la ilaha. Item khusyuk. Item khusyuk ni. Rupanya apa ya? Maka aneuk muda nyan peugah bak mak, "Mak, 40 thon item khusyuk, mak, pakon, mak." Geuseuôt lé mak, "Ibu pakon, lôn pih lagèe kah." Ternyata ibunya pun tidak khusyuk. Ikheun lé aneuk, "Mak, peue ta hana neubi makanan nyang berefek kepada lôn, mak? Peue ta makanan hareuem na neubi keu lôn, mak?" Teuklik mak. "Alah aneuk, tak ka peugah nyan aneuk. Hana kubi ata hareuem keu kah aneuk, peue nyang kubi keu kah ata haleue aneuk, kupajoh keudroe peue nyang haleue aneuk, kujok keu kah nyang haleue aneuk, hana kupajoh ata hareuem." Nyan ureueng chik awai. Tapi ureueng chik lawét nyoe geukheun nyoe, "Ikei dak pajoh-pajoh nyoe, pajoh keudroe, hana kujok bak aneuk." Ikei jangan pajoh. Mesti ata hareuem bèk pajoh nyan, hana peue ikei, hana peue rumoh, pajoh keudroe peue salah. Na ureueng kan, na ureueng bèk lôn peugah pat. Geutimbak bui. Bui timbak. Peugah até, "Ilôn hana lôn pajoh lôn po bui nyan. Pane lôn peubloe, lôn boh minyeuk moto sagai." Bui hana geupajoh. Tapi geutimbak, geupeubloe, geuboh minyeuk moto. Ma moto nyang geuék. Untuk hana ikheun lé bui, nyang ék pih lagèe bui. Rupanya kan, "Hai mak, peue ta lé mak?" "Hana, hana kupajoh ata." "Aci mak ingat-ingat mak, peue ta na makanan nyang salah neubi keu lôn mak?" Geubeudôh mak jih geuingat. Ban geuingat, langsung teuingat geupéh fa. "Alah, ya aneuk meutuah, ka teuingat ku aneuk, ka teuingat ku aneuk." Bagah teuingat. Pakon bagah teuingat? Ternyata dalam hidupnya ada satu kali dia bersalah. Sigoe salah nyan. Nyang keujeuet mudah watèe geuingat, ban geuingat, ingat ju sigoe salah. Iteuingat watèe teuingat, sampai teungeut dah teuingat. Dan dudoe ban jaga teuingat, alah peue ingat salah mandum peue ingat. Ternyata geukheun lé mak, "Alah, ya aneuk meutuah, lôn tukang magun lam gampông nyoe. Asai na ureueng meukawen, asai na ureueng keureuja, khanduri rayeuk-rayeuk, teutap lôn aneuk jiundang. Lôn tukang magun." Bak saboh uroe aneuk, pat bak rumoh jih, bak ujong gampông, rumoh raya that inan. Lôn magun aneuk, watèe kumagun watèe nyan, kucok teuk nyang panyang geu, keunan nyang trok teumok kuah, peue ta geuboh na ureueng inong? Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike hinoe cangkôi. Aweuek. Geucok aweuek geucawoe kuah. Watèe teungoh geucawoe kuah nyan geurasa kuah. Bak geurasa kuah, teunyata kuah bak ujong aweuek nyoe teujieb teu'uet, teu'uet kuah. Dan lôn aneuk jipeupah inan. Lôn jipeupah jibi péng keu lôn aneuk, nyan kuah gob aneuk, kurasa. Ku'uet kuah nyan. Nyan keuh nyan aneuk tinggai ku. Ata gob hana kulakèe idin. Ikheun lé aneuk, "Meunyoe lagèe nyan mak e, mak nyang lakèe idin." Gèt. Neujak laju mak e, bèk neupeusingoh mak e. Kadang maté. Gèt, aneuk, jinoe kubeurangkat. Geubeudôh geucok jilbab, geutôb droe, geubeudôh ureueng inong nyang geujak. Ureueng inong awai hana tajam-tajam geujak, saboh-saboh langkah. Dan bak watèe nyan gohlom na moto, Honda hana cit. Tangen listrik 2024. Ya, ngon tapak lah geujak. Ma pakon han geuék RBT Teungku, boh soe teumarit hana Honda. Hana mungkin RBT gendong, ya. Nyoe ureueng inong nyan teungoh geujak. Dan rumoh ureueng kaya nyan jiôh. Nyoe teungoh geujak. Droeneuh nyoe di neupreh, neupreh, hai neupreh. Nyawa ju. Jiôh na. Ilôn pih peundong piôh hék dia. Oh, teungoh that Teungku, neuéh ju. Beutôi nyoe ka trok lôn peugah. Ilôn siap untuk lôn peugah ureueng nyang ka teungeut. Meusti ka teungeut, jak peugah, siap lôn tuan. Asai cocok engkau dakwah. Hai trok banyak peugah ureueng tugaih dia ke berat that ya. Pokok jih nyoe teungoh geujak. Tapi singkat cerita, aju malam nyoe bèk karena ka jih takoh-koh aju lagèe ureueng baca Yasin bunoe bak, langsung innama amruhu. Nyoe ka trok, rupanya bak ujong lorong nyan na wét tamong u dalam bak ujong jalan. Jak lom. Hana jauh lé teuma nyoe ka tamong lorong. Nyoe teungoh geujak. Akhirnya trohlah bak pintoe rumoh nyan, rumoh ureueng kaya. Ternyata geubuka pintoe pageue, dari pintoe pageue tamong dalam halaman luwah geutamong lom. Ka troh bak babah pintoe, geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum," rumoh nyan ubé raya ureueng i likot. Geuseuôt lé ureueng nyang pat i likot. Geujak lom. Geudeungoe jak u likot. Hana jak u likot. Insya Allah, poh 11 ka trok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun po rumoh. "Puta, Bu?" "Meunoe, Pak." "Puta, lôn nyoe kan ureueng nyang magun bak droeneuh jameun. Trép that-that ka watèe neupeukawen aneuk, uroe jih kon lôn tukang magun." Geuseuôt lé ureueng po rumoh, "Oh, nyoe, nyoe, ka teuingat lôn, ka teuingat lôn, nyoe, nyoe. Tapi lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Hana lôn peukawen lé aneuk miet, ka abéh meukawen mandum." "Kon, Pak. Hai peue neupeugah geutanyoe droeneuh tukang magun watèe peukawen?" "Nyan kheueh, Pak. Tapi lôn jak keunoe lôn neupeugah bak droeneuh. Lôn peureunah uroe jih watèe lôn magun bak droeneuh, teungoh lôn cawoe kuah, lôn jieb kuah bak ujong aweuek. Bak lôn rasa kuah nyan, kuah nyan teuôt lam reukueng lôn. Dan droeneuh neupeuupah lôn. Dan nyan kuah droeneuh nyang lôn jieb nyan hana lôn lakèe idin tuwoe lôn watèe nyan. Bak lôn rasa nyan. Maka efek jih lôn hana nyaman lôn ibadat. Aneuk lôn han item nyaman ibadat. Kamoe até ku han item khusyuk. Gara-gara kuah droeneuh meujieb bak ujong aweuek, nyang keu lôn jak keunoe lôn jak lakèe idin, neupeuidin, Pak, kuah nyang lôn jieb bak ujong aweuek nyan." Geukhém ureueng po rumoh, Teungku, payah bi orali. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Pakon neukhém, Pak?" Geujaweueb lé ureueng po rumoh, "Hai Bu, hai cupo, hai. Droeneuh neujieb kuah bak ujong aweuek, neuteupeue jak lakèe idin. Ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe hana lakèe idin. Ilôn watèe khanduri nyan aweuek limong boh hana kutuho, beulangong beusoe lhèe soe cok, trok bak silungkèe ipuwoe. Glah harab dua lusen hana kutuho iba. Pingan-pingan kugadôh, idroeneuh kuah bak ujong aweuek neujak lakèe idin, nyak woe keudéh. Ka neupeuidin, ka jameun kupeuidin, nyak woe keudéh meunyoe kuah nyan neujieb. Nyang bak ujong aweuek, neupeugah bak ureueng cok aweuek, neupuwoe aweuek lom beuh." Geubeudôh ureueng inong nyan geuwoe geujak lapor bak aneuk, aneuk eu ka ipeuidin. Ibeudôh aneuk ilakèe idin, iék lom lam guha, jak ibadat lom. Peuet uroe waleueh nyan diibadat, meuhi khusyuk nikmat ibadat. Iwoe jak peugah bak mak, "Mak, nyoe keuh barô mangat, Mak, barô teurasa ibadat lôn barô mangat banding dengan 40 tahun yang sudah." Ternyata han item khusyuk ibadat gara-gara makanan haram. Nyang keujeuet udép tanyoe bak dayah beulagèe udép lam idéh di Tanoh Suci. Ureueng di Tanoh Suci, nan doa. Di Masjidil Haram, di daerah Tanoh Hareuem nyan meusti rhot dompet, bup rhot dompet inan, nyan meusoe cukée that. Ijak ié jinan. Hana soe cok. Hana soe cok, han jeuet cok lé gob bak gob. Nya, tanyoe udép lam dayah bulan nyan. Silop, bah inan silop gob, bèk cok-cok silop gob. Nyang aneh tanyoe lam dayah, watèe woe lapor bak mak, "Mak, lôn lu kolor hana lé." Geuseuôt lé mak, "Barosa ban kulheueh, ban kulheueh kubloe lé, kai cok lé awak nyan, hana meusoe cok." Trok bak kolor gob tacok lé. Iké malém dabeuet. Sikat igoe gadôh, silop gadôh, péng gadôh. Bak dayah tinggai gadôh. Meunyoe bak dayah nyoe tatem cu-cu ata gob, insya Allah lheueh teubiet bak dayah nyan, insya Allah habéh péng-péng rakyat tacu nyoe. Maka biasakan hidup kita sebagaimana hidup di Masjidil Haram. Bèk cukée-cukée ata gob, bah inan geude silop-silop gob, bah inan. Ha, meunan ata gob, bèk cukée-cukée. Bah inan. Alheuh nyan bila peureulée beuna meurasa memiliki hidup di dayah. Daripada dayah banda u kuto sampoe ju. Bèk nyoe kon lôn, kon lôn piket uroe nyoe. Sideh piket. Gadôh nyan peugah-peugah piket puang tampa, coy lôn. Piket, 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 piket nèk. Ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya. Maka untuk menyambut datang bulan suci Ramadan, ya. Apa kelebihan bulan suci Ramadan? Nyoe bèk tapeugah keu Ramadan ilée, karena malam singoh nisfu, nyang peringati malam nisfu, andai kata malam nyoe malam nisfu, mudah-mudahan malam nyoe beuluar biasa. "Man ahya lailatal idaini," kata Nabi, "wa lailatan nisfi min Sya'ban, lam yamut qalbuhu hina tamutul qulub." Soe mantong nyang peuudeb-udeb Lailatal Idaini, dua malam hari raya, uroe raya puasa ngon uroe raya haji, bil ibadah, menghidupkan malam tersebut dengan beribadah. Wa lailatan nisfi min Sya'ban, dan malam nisfu Sya'ban, lhèe malam. Artinya lhèe malam, malam uroe raya dua malam, uroe raya puasa, uroe raya haji, tambah malam nisfu Sya'ban lhèe malam. Lam yamut qalbuhu hina tamutul qulub. Dia tidak akan keras hatinya, tidak akan mati hatinya dikala mati hati orang-orang lain. Ureueng laén ka kreueh até, ureueng laén ka maté até, tanyoe geupeuleumbot até lé Allah bila roh tapeuudeb-udeb malam nisfu Sya'ban dan malam dua hari raya. Tapi tahulah, beutateupeue lé geutanyoe, setiap malam yang mengandung pahala pat mantong asai rayeuk pahala, hinan Iblih luar biasa digoda manusia supaya manusia bèk roh keunan. Geujak asai rayeuk pahala, digoda lé Iblih bèk roh tanyoe keunan. Nyoe, tanyoe ka lagèe nyan cit ureueng beuet, kok payah beuet, beuet payah that. Sineuk lam gampông dah seumeubeuet, kok payah. Phon-phon ramé keudeh ureueng teududoe gada, ureueng minggu keudua, buleuen keudua gada, buleuen keulhèe, na meulhèe buleuen taseumeubeuet lam meuseujid ngon tamèh tinggai. Tapanggok keudeh, tapike na ureueng, rupanya tamèh. Tamèh hai télé. Wadah ureueng lam gampông, taseumeubeuet, nyang ureueng tuha keuneuk teungeut na. Kok hék ngon beuet? Payah. Alah abana nyoe geuteutem seumeubeuet di Mesjid Raya, Mesjid Raya Langsa nyan pih kon ureueng inan mantong lé, pane-pane trok ureueng jak deungoe keunan kan. Item ci lam gampông. Kok susah seumeubeuet lam gampông. Lagèe seumeubeuet mahli ngon seumeubeuet aleh ba, soe mangat? Mangat aleh ba. Nyeh, aleh ba. Ureueng nyang taseumeubeuet meunyoe beuet mahli, ureueng beuet mahli, berarti dia sudah pernah ngaji Matan Takrib, sudah pernah ngaji Bajuri, ka pernah beuet I'anatut Talibin, baru beuet mahli, nya kan? Sudah trép ka bak dayah kan, kok mangat ureueng beuet mahli, pakon? Bang geuék abana sab, ya, malam nyoe tabuka kitab. Ya, teungoh jipeugah haba lalée ngon HP, geugeureuhem bacut. Ka siap sagoe nyan, ngon HP-HP jumpuleuen song. Ka, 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 ya. Ya, mangat, mangat. Pokok jih meudah hana hék. Tapi cit seumeubeuet aleh ba. Kheun laju. Nah, nyang kheun baru watée nyoe. Keu nyoe kheun laju, lôn buat pajoh bu lé. Ka peugah nyoe pajoh bu, meusi abana na deungoe pajoh bu. Inoe ibu aleh ba. Nyoe ikut. Watée teuh balée, putôh lom ah. Habéh lagi. Ah, keudeh jih. Kan jih nyoe ka meukoh cerita bacut. Meunyoe taphoto jih, tanyoe ureueng dong photo nyoe harus siap. Maka jameun satu, dua, tiga. Ureueng jih ka siap. Nyoe lôn teungoh kupidato, paih teungoh kuhah babah teungoh photo. Ipeuék bak Facebook, ipeuék bak TikTok, babah lôn teuhah. Malée lah lôn. Pikir tanyoe hana ganteng lé. Hai, padahai cit ka hana kan? Ka lé, keunoe deungoe lé. Ban taseumeubeuet jameun kan? Tapeurunoe rujih kan manyak-manyak, ni minggu pun. Sali'il jahil tinna sa'anna wa anhum falaisa sawa'an alim. pakon leubeh di ureuëng malém, seubab geutem tuntut ileumèe. Pakon kureueng di ureuëng bangsat, tiep uroe that peuturot nafsu. Pakon kureueng di ureuëng bangsat, tiep uroe meuhat peuturot nafsu. Nyan tapeurunoe aneuëk miet ateueh balée. Tapi meunan tanyoe tatreun bèk pajoh bu, iyue tayue kheun bak jih, "Kheun ju, kheun ju." Nyai mulai teuk mata teuh. Saleh jahil tina, tatoh hana tima. Nyang mangat balée-balée ata lungkong. Ban taék takheun, "Pak!" Icok Quran dibuka. Dari Alif Lam Mim sampai trok bak Qul Hu ilom. Ilom, ilom, ilom. Ibalek lom, u teungoh. Ibalek lom bak that. Kata nyang pat. Hana lé teungku ka teupriek. Yak cok Quran laén. Ibeudôh icok Quran nyang ipeuduek yak seutôt Quran laén. Abéh watée 20 menit keu jih, dak meudeh kali tapeurunoe ngon-ngon. Icok lom Quran hinoe teungku. Cikheun. Lanjut, Bu. Kon taeu puréh lam Quran, beutat jai puréh. Puréh ôn u lhèe krèe. Aneuk jari honda sikrèe. Ata atong nyan sikrèe. Na nyang lhèe peubuet lom inan. Cikheun. Ikheun bak nyan nyang model bak jua ma. Alif dua baréh a, cikheun ju. Alif dua baréh a, alif baréh i. Alif baréh i, alif baréh u. Alif baréh u, a, i, u. A, i, u. A, cikheun ju keudroe keu. Lanjut teungku, oke, tanyoe teungku. Ba baréh ba. Ba baréh ba. Ba baréh bi. Ba baréh bi. Ba baréh bu. Ba baréh bu. Cuba ulang. Oke, ba, bi, bu. Alah, nyang keudua, ba, bi, bu, hana payah teuh ba, bi, bu. Rupanya lôn reuja jameun lagèe nyan. Lôn kukheun teuh ba, bi, bu, geumat bak ulèe teungku. Teuh ba, bi, bu, teukaji ka beuet, hai wahé dah. Rupanya nyoe beutôi. Beutôi ata lôn kheun jameun teuh ba, bi, bu, nyang keuh lôn lagèe nyoe ho-ho iba, teutap bi, bu. Saat nyoe jak keunoe iba trok, bi, bu apa na? Meusti han geubi bu. Hana udeb meudadak. Bi bu ya. Ya kan? Nyang habéh gura lom, kheun ju. Kheun dari. Lé dibri anu dibri na keu pameng mereka in kuntum. Ibu in kuntum anakum. Anakum. Singoh ka seumeubeuet ikheun, "Teungku, sakét ié." Moto jibeudôh, jibeudôh itreun. Watèe itreun jak bak kulah, droeneuh mialèh ba. Trok bak kulah. Watèe trok bak kulah, nyan ka icok ié. Icok tupi, meu'en bot lam kulah. Meunyoe na CCTV, ukuran nyang tarekam jih keu filem. Ka ék meu'en icok tupi thok. Iék teubalek. Watèe iék teubalek, rupanya itreun ié bak muka. Bajèe-bajèe ka bulut. Teuta eu jih ka bèe bulut. Tinggai teupeue rot lam mon aneuk nyan. Tanyong bak jih, "Hok, pakon kah bulut?" Rot tupi lam kulah. Padahai jih pasoe tupi lam kulah. Ka bèe bulut takheun, "Jak woe." Ibeudôh jak woe ju, aneuk laén poh lheueh asa baru iwoe, jih poh lhèe ka iwoe. Rupanya berhasil jih uroe nyoe, skenario jih lagak that. Singoh ijak lom, dia ingin membuat cerita yang sama. Ipeugah, "Teungku, sakét ié." Ingat, di baroe ka kapeungeuet kèe. Hanjeuet treun. Teungku, sakét that, Teungku. Adak beusakét that, hanjeuet treun. Hak ék kutreun lé. Hinan toh, blak cok. Ikheun lé ngon di sampéng teungku jih ka icok ié. Alah ya Allah, ka beudôh ju. Ibeudôh kan keudeh ijak bak pintoe, keudeh iwét. Bèk keunan ka jak. Ijak keunoe. Abéh ié ban saboh balée. Geukheun Nyan, soe mangat peubeuet alif ba ngon Mahali. Hai ka bak peugah mangat Mahali, dah kutanyong dak kaji. Lôn nyang tanyong dah nak dukung. Bukan, eh. Ho ka trok cerita. Maka malam-malam tertentu nyang rayeuk pahala, iblis jigoda manusia supaya tanyoe bék rôh keunan. Malam uroe raya, ci neueu contoh, kenapa di hadis Nabi, "Man ahya lailatal idaini wa lailatan nisfi min Sya'ban." Ternyata malam-malam nyan payah that na ureuëng item peubuet ibadat. Kenapa? Iblis hana teungeut. Jigoda manusia bék rôh tanyoe. Malam uroe raya ci neukalon di masjid, seumayang taraweh dari malam pertama sampai malam terakhir biasanya bertahan nyang ék peutheun ureuëng inong. Ya, mi kan? Ureuëng inong sampai malam terakhir ék geutheun. Sampai ék malam terakhir. Tapi malam uroe raya ci neukalon. Begitu datangnya malam uroe raya, padahai begitu malam uroe raya, malam itqum minan nar. Karena Ramadan itu terbagi kepada tiga. Rahmah yang pertama, 10 yang pertama, 10 yang kedua maghfirah, yang 10 yang ketiga itqum minan nar, merdeka daripada apui nuraka. Padahai malam yang terakhir nyan, malam geupeumerdeka itu malam istilah tanyoe jak sikula itu wisuda. Malam yang terakhir. Istilah tanyoe ikot lomba malam nyan malam bagi piala. Tapi bak malam yang terakhir Allah ingin memberikan piagam, Allah ingin memberikan piala keu geutanyoe bak malam uroe raya. Tapi ci neukalon malam uroe raya nyan gadôh ureuëng di masjid. Nyoe rata gampông nyoe. Malam uroe raya mulai tanyoe hana jak lé, ureuëng inong hana geujak lé masjid, ureuëng agam hana lé. Lhée tinggai masjid, limong tinggai masjid. Tinggai Teungku Imum ngon aneuk miet-miet ubeut nyan. Teukeubit, Teungku Imum, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Tu'on aneuk miet, "La ilaha." Ureuëng miet-miet kadang-kadang awak nyan. Nya kan? Tatanyong tu ureuëng agam ho malam uroe raya. Malam uroe raya ternyata ureuëng agam bak TV, bak keudè, bak kafe-kafe nonton bola. Di ureuëng po keudè pih malam nyan, malam nyan keuh malam nyang gét lagot. Adak bayeue pajak keudè nyang keuh malam nyan. Galak that ureuëng po keudè malam nyan, dumpu na, mi goreng, sate, jibeudôh asak pu ma lagée tutong keudè malam nyan. Oh, hana bola malam nyan, dono kasino jadi. Maju keunak, mundur keunak. Ureuëng inong ho geujak malam uroe raya? Malam uroe raya gosok gorden jeuneula dua untu. Malam uroe raya malam nyan teungoh peugét bolu. Malam uroe raya malam nyan teungoh teut keukarah dua boh. Malam nyan lalée ngon boh usin. Barô ngon boh usin lalée, meunyoe na boh laén cit neupike. Maksud lôn daripada boh laén nyan meusti boh anggur. Ha, droeneuh huköm kan teubici laén ka tu dibantu. Ulama mantong, sabe-sabe ulama na khilafiah, pulang tanyoe bangai. Ka? Padahai apa salahnya di malam hari raya? Kon hanjeuet peugét timphan malam nyan. Kon hanjeuet peugét kue, kon hanjeuet peugét lontong malam nyan. Tapi coba sisihkan beuna watée beu. Takeubah lah watée meusiteungoh jeuem. Tapeuduek ata nyan mandum sampéng boh usin keukarah geser, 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 geser. Tabeudôh takada seumayang padum boh watée malam nyan. Sambil tatakbir meupadum 15 goe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Sambil tanyoe taleueng jaroe, tameungadu bak Allah. Ya Allah. Ka troh malam nyoe, ya Allah, malam neupeumeurdeka ureuëng dari apui nuraka. Neupeumeurdeka lôn lam kawan nyan sidroe, ya Allah. Hai lôn theun apui nuraka droeneuh, ya Allah. Tutong apui kompor bunoe beungoh sampai inoe han mantong geumurok, ya Allah. Sakét that, ya Allah. Meugila apui rukok lakoe ku bunoe hana kusôk silop. Geuciek puténg inan hana geupeuleueng apui. Kugrôp-grôp, ya Allah. Apalagi meugila apui nuraka droeneuh, ya Allah. Paléng ringan di nuraka geupusôk silop dari apui nuraka, silop dari nuraka juta. Nyan silop nuraka, ya Allah, bagi keunan nuraka droeneuh, ya Allah. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Dosa lôn nyang paléng rayeuk, ya Allah, ya Tuhanku, tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Hana kujak beuet lôn, ya Allah. Manyak kukon geujok bak sikula lé ayah. Hana kujak beuet. Ya Allah. Dayah bak sampéng rumoh, ya Allah. Dong kujak, nyang na kujak watée khauri meukawen aneuk abu. Nyan pih hawa kusi leumo. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Nyang keudua dosa lôn tinggai seumayang, ya Allah. Kok le tinggai seumayang lôn, hana seumayang, ya Allah. Watée kujak kuliah, watée nyan, ya Allah. Tamong kuliah poh 3, ya Allah, 2:30 kubeurangkat. Woe kuliah 5:30, ya Allah, Tuhanku. Lalu hana kuseumayang asa, ya Allah. Watée keuneuk seumayang asa, ipakat pajoh bakso lé awak. Han kupajoh, itraktir. Watée kujak kuliah, watée nyan, ya Allah, dicet kala. Di sampéng cat impeuen. Kusôk pakaian keutat-keutat that, ya Allah. Han kusôk, watée ku-eu gob sôk hawa. Na nyang peureunah, ya Allah, nyoe bak droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah. Kusôk siluweue cukôp keutat watée nyan. Ukuran keutat, ya Allah, kutoh geuntot hai teubiet. Kon hai teubiet, ya Allah, hana tuho teubiet. Alheuh nyan, ya Allah, dosa lôn, ya Allah, Tuhanku, ya Allah. Rayeuk dosa lôn, ya Allah, apalagi lôn ka lheueh meukeuluwarga, ya Allah, dosa lôn ngon ureuëng syik lôn, ya Allah. Neupeuamphon dosa lôn nyoe malam uroe raya, ya Allah. Alheuh nyan lôn ka na lakoe, ya Allah, le that-that lôn dosa kubeuteunak lakoe, ya Allah. Nan tu'oh mi beuteunak lakoe. Teumeunak jih meunyoe ka sabe-sabe nyan beuteunak. Ijih meunyoe teumeunak sigoe tok nyan teumeunak basa jih. Tapi meunyoe ka berulang-ulang nyan beuteunak. Lagée ureuëng peulara manok, meunyoe saboh geupeulara manok nyan geukheun memelihara ayam. Tapi meunyoe ka le manok geukheun beuteunak ayam. Nyoe hana pre-pre geuteunak lakoe, lakoe bangai. Tinggi-tinggi. Meugom bangai. Ubur-ubur ikan, ubur-ubur ikan lele. Kamu goblok, Le. Pantun namanya. Ubur-ubur ikan lele, le, pupujok kak, Le. Keulakon kheun, kamu goblok, Le. Di aat kheun keulakon, maka dosa ngon lakoe, ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon dosa lôn, ya Allah, neupeuamphon dosa mak lôn, ya Allah, malam nyoe malam uroe raya, atau malam nisfu Sya'ban dak peugah, neupeuamphon, ya Allah, dosa ureuëng syik lôn. Lôn sikureueng buleuen lam kandongan mak lôn, ya Allah. Watée geupeulahé lôn u donya, geuplah pruet, ya Allah. Operasi, ya Allah, sesar. Demi menyelamatkan nyawaku, ya Allah, dia mempertaruhkan nyawanya. Bak geupeuseunang lôn geuplah pruet gobnyan, ya Allah, tapi sampai hari ini aku tidak pernah, ya Allah, untuk menyenangkan orang tuaku. Lôn plah pruet lôn hantom pernah, ya Allah. Lôn hantom pernah kuplah pruet lôn demi kupeuseunang ureueng chik. Tapi orang tua saya menyenangkan saya, dia membelah perutnya untuk keluar diriku, ya Allah, dari perutnya. Neupeuamphon dosa mak lôn, ya Allah. Nyang keudua, neupeuamphon dosa ayah lôn, ya Allah. Ayah lôn uroe malam bak neuheun hana tho ileue kolor. Geumita péng uroe malam, ya Allah, geujak jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah. Tapi ternyata, ya Allah, sampai hari ini, ya Allah, trok bak uroe nyoe lôn gohlom kujak bak jalan droeneuh, ya Allah, karena mantong kujak bak jalan Jokowi. Neupeuamphon, ya Allah, dosa ayah ngon mak lôn, dan neupeuamphon dosa lakoe lôn, ya Allah. Lakoe lôn, ya Allah, Teungku, seulama Ramadhan nyoe 30 uroe, ya Allah, nyoe lôn peugah bak droeneuh, 30 uroe puasa, 3 uroe tok puasa. Entée kupeugah sawoe gobnyan lôn-lôn geulakée geulawa rak jeunela. Bak kupike ganteng, ya Allah. Nang paih cit kugantueng geuh. Teulah, ya Allah. Keunan ureueng inong peugah, "Teulah, ya Allah." Padahai lôn uroe jih na si Teungku galak keu lôn bak dayah. Tapi han kutem watée nyan, ya Allah. Teulah aku, ya Allah. Teulah. Jadi nyang aneuk miet padum boh? Tujoh. Tujoh boh baru teulah. Na nyang ka meucre-meucre dum bak TikTok, ka peugah inan, "Aku janda, umur 35 tahun, anak tujuh. Kalau ingin berteman denganku, tekan tanda panah. Mungkin kita jodoh." Tuléh lam inan, "Aku mengharapkan seorang suami yang bisa menjadi imam." Menjadi imam. Ikah muka makmum mana pak pakai ni. Kai lé. Ka lheueh dak? Ka dak ibu ya. Ka deungoe bala ibu dakwah. Ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, lakée meu'ah bak Allah, peugah bak Allah, "Ya Allah, dan ku neupeuamphon dosa lakoe lôn. Ya Allah, neupeuamphon dosa aneuk-aneuk lôn, ya Allah. Aneuk lôn hana ipuasa, ya Allah. Ipajoh sawoe na, ibuka na, ipuasa na, ya Allah. Ipeungeut lôn, ya Allah. Tapi lôn kuteupeue, ya Allah." Kiban kuteupeue akai jih saban lagée akai lôn awai. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon dosa aneuk lôn, neupeuamphon dosa mak tuan lôn, ya Allah. Mak tuan lôn gét that akai gét. Asai ka geujak bak lôn atau lôn jak bak gobnyan, geuéh lam leumong lôn, ya Allah. Kok gét akai mak tuan lôn? Sabe geuéh lam leumong lôn, geuyue mita ôk putéh. Meunyoe ka neupeuamphon dosa mak tuan lôn, bék tuwoe, ya Allah, neupeuamphon dosa ayah tuan lôn. Kok gét akai gobnyan, ya Allah, raja manusia gobnyan, ya Allah. Peue-peue nyang hawa teugiak bloe, ya Allah. Adak meukeuteupeue ayah tuan lôn lagée nyan gét akai, ya Allah. Dan ku han kumeukawen ngon aneuk geuh, ngon gobnyan kumeukawen. Ternyata bak malam uroe raya jareueng that ureueng na lagée nyan. Padahai andai kata malam nyan roh tapeugah, tameungadu, ataupun di malam nisfu, malam singoh lagée nyan meudoa bak Allah, brum, ro ie mata, ie mata nyang ro nyan ternyata geutampong lé malaikat, air mata itu bisa memadamkan api neraka. Rupanya le na peue ngon ie kan? Nyang keujeuet watée tutong rumoh cok ie siram. Bung, ngon ie siram, bék siram ngon minyeuk, han teumeu teubiet. Ternyata api di dunia ini bisa mati dengan air, api akhirat, apui nuraka leuen cit. Ngon peue leuen? Dengan apa mati api neraka? Dengan air. Air apa? Ie mata. Air mata yang tumpah dari mata umat Muhammad yang menangis teringat kepada dosa, ternyata ie mata nyang ro nyan leuen apui nuraka. Maka banyak-banyaklah menangis. Maka ulama-ulama geuklik sabe, tanyoe gadôh takhém sabe, apalagi kita mengingat dosa. Beuteuklik ingat keu dosa. Pernah watée ingat keu dosa teuklik? Payah. Kenapa? Karena air mata itu bisa memadamkan api neraka, maka payah. Beudôh ureuëng chik tanyoe woe rumoh teuk, ka teungoh malam geuduek, mak tanyoe geuduek likot, ayah geuduek ikeue. Rupanya geuneuk ingat-ingat keu dosa beuru ie mata, ban geupet mata geuingat keu dosa kon teuklik teukhém. Rupanya ban geupet mata, ha, ha, ha. Geutanyong lé mak likot, "Keupeue neukhém?" "Geusu lé ayah kiban han teukhém." Watée tameucewek dua nyang rubah itangen bak blang keunan. Bak watée nyang keunan nyang rubah itangen dua teuh bak blang. Rupanya geukhém mak likot. Kik, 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 kik. Geutanyong lé ayah, "Keupeue takhém gata?" Geusu lé peurumoh likot, "Kiban teukhém watée rubah bak blang, lôn ateueh aténg, droeneuh keu laék keubeureueng." Ternyata teringat kepada dosa, menangis teringat kepada dosa, susah, payah. Payah teuklik. Maka ternyata ini hikmah Allah, watée taklik, iteubiet ie ka iteubiet minyeuk. Rupanya air bisa memadamkan api. Bukai lé, meunyoe meunan malam nisfu Sya'ban. Apa kelebihan malam nisfu Sya'ban? BOT. Nyang BOT ada mak habéh-habéh dakwah. Ada nyang geubri treb-treb dakwah nyoe. Geupeugah lé Cik Li, poh 11 geuyue-geuyue baju. Nyang tanggong jaweueb Cik Li. Alai keuneuk ék gobnyan lom ho. Meunyoe geuék gobnyan bèk, lôn teutap poh 12 geuh. Nyang bèk geuék gobnyan, geuyue treun lom geuék gobnyan bèk. Pinah panggong-panggong lé awak nyan. Bukan lé ho ka trok. Bèk ka eu keudeh di Cik Li, keunoe ka eu teulông. Kamoe saudara kembar. Lôn ngon Cik Li, bapak lôn ngon bapak gobnyan, watèe udép ureueng jih na meujak-meujak. Berarti hana meujak-meujak lé seulama meuninggai, cit. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Apa peristiwa malam nisfu Sya'ban? Ya, peugah nisfu Sya'ban ni, kelebihannya malam nisfu Sya'ban. Ternyata bak malam nisfu Sya'ban, Nabi tanyoe geuteubiet i rumoh. Nabi bangun dari tengah malam, Nabi tengah malam, beliau bangun tengah malam, beliau keluar dari rumahnya tanpa memberitahu istrinya. Hana peugah bak peurumoh geuh. Bak watèe peurumoh Nabi geuéh malam, bak geutiek jaroe uneuen, siblah rak uneuen, geutiek jaroe wie, siblah rak wie. Biasa malam-malam sebelum malam itu, siuh galom malam nyan, watèe geutiek jaroe, ya pasti ureueng inong éh ngon lakoe kan, ya teuntèe keunong lakoe lah sampéng. Jadi istri Nabi, watèe geutiek jaroe meunoe lagèe tanyoe cit, keunong dada Nabi, jaroe keunong bak dada Nabi, watèe keunong bak dada Nabi, leupi dada Nabi lagèe meuculok jaroe lam kulkas. Mak tanyoe watèe geuéh malam, watèe geutiek jaroe keunong dada ayah tanyoe lagèe mumat knalpot Honda. Pakon peuuem dada ayah tanyoe uroe geujak dayong beca. Uroe lagèe uroe-uroe lawét nyoe na cukôp tutong uroe lagi paih angén di teubiet. Nyo kan? Ayah tanyoe geujak ék u kadang-kadang. Ayah tanyoe geujak u laôt, kadang-kadang geukueh neuheun dan sebagainya. Peue tanyong man dada. Tapeuduek meuboh manok malam kon siteungoh matang, lewat matang, ho bireuen trok. Ternyata istri Nabi malam itu juga mencampakkan tangan kanan ke sebelah kanan, yang kiri ke sebelah kiri. Ternyata kedua-dua tangan itu jatuh melompong, tak enek wong ni. Hana ureueng. Jaga peurumoh Nabi geukalon uneuen, geukalon wie, "Kemana Rasulullah?" Neubuka pintoe, neujak kalon lam masjid, karena rumah Nabi itu di samping masjid. Jak kalon lam masjid. Biasa Nabi meunyoe ka hana-hana geuh, pasti di masjid. Keujeuet meunyoe jaga peurumoh Nabi teungoh malam, geujak eu ju Nabi masjid. Meunyoe jaga mak tanyoe teungoh malam, geujak eu masjid ayah tanyoe. Meumaté ma gah meurumpok. Teungoh-teungoh malam ayah meuuroe mantong geujak. Na cit nyang geuplueng meuseujid teungoh malam, rupanya geujak ék. WC meuseujid leubeh gét daripada WC geuh nyan. Jadi peurumoh Nabi ban geuteubiet ju geujak kalon ho tajak nyoe, ho tajak seutôt, ho Nabi peue jeuet gadôh. Padahal Nabi ada di samping. Kenapa malam ini begitu terlelap? Cukup mangat teungeut sampai Nabi geubeurangkat, ho geujak lé susah. Adak meusangkira mak tanyoe keujadian lagèe nyan, pasti ban geukalon ayah geukalon, "Oh, oh, keumanalah kau?" Nyan paléng-paléng geudong bak pintoe, geutarek lagu lah sikrek. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Tapi karena nyan peurumoh Nabi, hana geujak keu lagu. Tinggai geuho tajak. Geuneuk telepon, golom na HP watèe nyan. Ingat peurumoh Nabi ini pasti Rasulullah ke rumah Siti Fatimah. Fatimah itu anak Rasulullah, istri Saidina Ali. Berangkatlah istri Nabi Aisyah geujak teungoh malam. Geujak lom. Meuteupot that. Watèe nyan golom na senter. Listrik golom na. Lilin golom meukat. Bak kèh hana kèh watèe nyan. Ya, lam teupot buta lah geujak. Ada mungkin tajam-tajam dah, lam teupot. Di padang pasir nyan keunan aneuk batèe nyang ka payah that, bah deungon ka geusipak gaki-gaki nyang bacut-bacut lah, pelan-pelan aja. Rumoh Fatimah jauh. Nah, mungkin insya Allah nanti saya, nanti teungoh jeuem ka trok. Nyoe teungoh geujak lom. Ilong teungoh piôh hék lom. Ya, dakwah, meunyoe bak TV dakwah mangat, na reklame. Ya, pakailah sarung Wadimor. Ahli nyan teuk ka, pakailah baju ulén, minumlah La Segar, ya kan? Jadi kan macam-macam na reklame, kan? Man dakwah bak dayah na reklame? Hana, pajan tapi wahai mah, tak guna ju teungoh geujak. Atau tiyue ék cék li, ék cék siat peugah reklame. Bila anda menginginkan nasi goreng, ya, nasi goreng kampung, datanglah ke Cik Li Nasta. Naskam nyan nasi goreng kampung. Nyoe malam nyoe reklame keudè Cik Li. Bèk tuwoe nyan fi, Cik. Bukan. Ka kita promosi keudè geuh nyan malam nyoe. Awak peuék bak HP nyan ka edit beujeuet. Bèk nyan nyang ka peuék meuramah, Cik. Ka. Rupanya ka trok bak rumoh Siti Fatimah, geutok-tok pintoe teungoh malam. "Assalamualaikum." Geubeudôh Fatimah geubuka pintoe. "Waalaikumsalam." Buka pintoe. "Eh, ada apa, Bunda?" Geutanyong lé peurumoh Nabi Aisyah, "Ayah na geujak keunoe?" "Tapi ayah kan ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. "Eh, kok gadôh?" "Oh, ban kubeudôh ka hana lé." Sehingga hasil musyawarah pakat Saidina Ali, kheun Saidina Ali, lam masjid ka lheueh neuseutôt, ka hana. Jadi ho taseutôt lom. Oh, mungkin di sana. Ada sebuah bukit yang di sampingnya ada kuburan-kuburan. Bak binéh bukit nyan na kuburan. Mungkin Nabi keunan. Beudôhlah ureuëng nyoe, jaklah beurangkat. Nyoe Aisyah jak. Samping nyan Fatimah. Saidina Ali likot. Maraya geutapak reumbuk Saidina Ali. Ureuëng agam. Gak ureuëng. Ya, su tapak raya dah. Meunyoe su tapak, hanya Upin dan Ipin, nah, mungkin. Ternyata watée trok bak binéh bukét nyan nampaklah cahaya ibeudôh. Ternyata itulah Nabi tanyoe lam seupôt meucahaya. Geuseuôt lé ureuëng inong lawét nyoe, "Lakoe lôn meucahaya cit teungku lam seupôt." "Kok meucahaya?" "Geupakée senter ulée malam." Nabi hana payah pakai teuntèe ulèe. Ternyata Nabi tanyoe sedang sujud di tanah, beliau menangis mengingat kita semua. Nabi ingat keu tanyoe, Nabi melapor pada Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn, ya Allah. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." In tu'azzibhum, jika Engkau azab mereka, ya Allah, fa innahum ibaduka, mereka itu hamba-Mu, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi jika Engkau mau mengampuni mereka, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Geutanyong lé Fatimah, geutanyong lé Aisyah dan Sayyidina Ali, "Ya Rasulullah, kenapa Anda berada di tempat ini di tengah malam?" "Atani Jibrail lailatan nisfi min Sya'ban." Telah datang kepadaku Jibril di malam nisfu Sya'ban. Lalu Jibril neukheun, "Muhammad, qum, bangun. Wa shalli, sembahyang. Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama', angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Nabi geupeurintah geuyue meudoa. Nabi bertanya, "Ma hadzihil lailah ya Jibril? Malam apa ini Jibril, di tengah malam engkau bangunkan akan daku?" Jibril geujaweueb, "Hadzihil lailatun tuftahu fiha abwabus sama wa abwabur rahmah wa abwabul maghfirah." Malam ini malam dibukakan pintu rahmah, pintu langit terbuka, dan pintu pengampunan. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i. Allah memberikan amnesti kepada umat-umatmu, wahai Muhammad. Allah mengampunkan semua umat-umatmu. Heh, Nabi teukem, Nabi kita tersenyum mendengar umatnya meurumpok pengampunan. Umatnya diberikan pengampunan oleh Allah. Tapi Jibril geusambong.